Un bachi ku nan ta usa hopi den e dance partynan, den Dance Valley manera nan ta yama nan. E ta kai esei ta kai mas den e range di muchanan mas yòn. Kaminda mi yunan a bin bisa mi ku esaki lo ta algu super leuk pa nos bai kuné. Mesora mi a a tum'é fe nan, nan konseho. Nos a laga traha nan afó. Nos a haña muestranan, so nan mi a presentá ku nan ariba stage. Por sierto algu a lusi super nice pa nos por a present'é i bin ku nos grupo den dje pa Paraluz San Nicolas. Esei ta e kaso, na momento ku nos ta pasa un brio tremendo, kaminda tur hende a haña e bachi aki, nan a haña un bombio di lus, nan a haña lus pa nan kabes, nan a haña lus pa nan nan man y tambe nan glow sticks den parada. E caminda a cuminsa bay fout, mi ta kere ora cu bo ta bailando, bientonan na San Nicolas, fregamento riba otro, bailando hunto preta, caminda e slingersnan a cuminsa cay. Fe no tur e pañanan pero hopi di e pañanan. Y esey a pone cu awe mainta San Nicolas a lanta bo por bisa basta sushi na slingersnan zilver cu a cay fe pañanan di Grupo Champagne. P'esei mi kier a tuma e oportunidat di manera mi ta bisa e no ta algu ku mi a plania p'e pasobra mi tampoco no ta pone un kos riba kaminda pa e susha San Nicolas òf susha Yun Parada òf kibra na poko. Pero nos a disidí di pidi sòri na San Nicolas ku awe mainta San Nicolas tabata tin basta slingers rònt. No ta wòri ku manera hopi hende ta bisa si pero tin Tin klapchi rònt ainda, tin kiko rònt. Pa mi esei no ta importante. E importante ta loke ami a laga atras ayera na San Nicolas, ku ta e hopi slingers en mi a wak e. I segun mi ta bayendo abou ayera anochi den outo mi ta bisa mi pareha, mi kasá, mi ta bis'ele ku Sus mi ke sa ke kaya den San Nicolas a keda hopi sushi. Anto e di e momento mi a kuminsá preokupá, so mi por a spera kiko lo mi a enkontrá mainta. I esei ta e kaso, un linchi hopi fasioso mainta, e manera post un tiki negativo, ku nan rason, i mi mester a buska kiko mi ta bai hasi ku esei. E momento e Darren a yama mi, Melanie a yama mi y nos a dicidi busca un solucion pasobra ta tin tres ploeg of ta seis ploeg di Selimar cu tabata trahando haciendo cayanan limpi. Mi sa cu tuco no ta di champagne pero mi sa cu hopi di e slingers nan ta champagne. Anto e ora nos a tuma e oportunidad di bay San Nicolas nos mes, Kevin, Melanie, ami. I tuma e oportunidat pa nos por a hasi duna algu, un thank you card na e plugnan i tambe un danki na balashi, serbes pa e hendenan kiko a traha duru pa limpia San Nicolas bek. Nos no a keda kla ku esei ainda pasobra Selimar ke men ku nan mester prata het over den nan meeting pa wak si esei ta posibel. Pero pa kada un di nan ku a hasi San Nicolas limpi bek, danki di kurason, nos tin boso regalo pa boso, nos tin boso un kleinigheid pa boso, i mi ta pidi atrobe un bia mas mil despensa San Nicolas, so mi sa kon stima mi ta na San Nicolas, vooral ora mi ta den e ruta nei, I e no tabata mi intencion niun rato pa ni ami ni nos team laga San Nicolas sushi cu algo nobo cu a bin cune cu a bira un les pa nos di Champagne y spera pa otro gruponan tambe cu e no a work out pa mi. Dus no us'e nunca mas.